Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 27 tarík, 2 mac, 2025. Aijja yó agilam bói onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor hoiyúmde onoráre, Mongdur manúic zennín refuzi gorí félail Mog terrorist Mog bagiye, zennán Zamoinnar kemor mazé 4000 háñsa-háñsir manúic refuzi hísafe rakkíl, iínoré Moge, Mog bagiye ezazot diyé zar góror mazé tete zaigói faribóu héen hoiyóre. Ar Bútidong toónottún manúic ókkol niyalaiyóre Mongdur toónor mazé beggín loi aníbou hoiyé dé yiánor baabute kessú onorár muúntun hotá hoiyúm. Ar last orottor mazé añárar uggúa báiyor hotá fúnaiyúm dé onoráre, añárar Ruáingga zedún elómdar ókkol asé, iín beggúnoré dabot der ARU mazé. ARU hoóde íba añárar Ruáinggar sáti, Ruáinggar ambrela. Sáti híanor mazé elómdar ókkol beggún gólogói Ruáinggaré besi besi hái fare fán, beci thiañ. Yián fore zaiyóre hoiyúm onoráre, age aññí onoráre cúru gorí félai. Mongdur toónottún kessú manúic, 4000 háñsa-háñsi manúic refuzi gorí félaiyé. Onorá añára fottí ezzone zani, zennán Zamoinnar kemp asé, Zamoinnar kempor mazé 4000ottún uore manúic refuzi hísafe asé ehóno. Iínoré ruza zettór mazé foóñsar gái, taráttun kessú añárar báiyainde bicí rekuwes gorí zettór mazé hoiyé. Tóile yióntu kessú din age tará hoóilde, e Ruáinggar musúlmanor fara ókkolor mazé age militari ókkole hátiyar ókkol gañraílde, híinor zoriya tuáñrare añára refuzi hísafe kempor bútore raikkí dé. Toóu añárattu hátiyar híin tuillé óile tuáñra zar zar góror mazé tete zaigói faribá héen hoiyóre tará hoóil. Tóile giyói dé yióntu 2 din age, 25 taríkor din, 25 taríkor din, tará hoiyé dé, óiye, tuáñra zar boitate naloi zaigói faribá, tuáñra ela zar zar góror mazé, zar zar farar mazé tete zaigói faribá héen hoiyóre tará kempor mazé zaiyóre elan gorí hoiyé Moge. Eén óile añárar báiyain kessú zaibollá toiyar ór ar kessú aijjó dhorar, zendilla yar age Cuezar Gunafara zennán asé, Cuezar mazé manúic ín wabes donor zoriya bicí manúic gári óiye, bicí manúic moijjé, bicí goru sóol ókkol moijjé dé asé, héndilla átiyar ókkol fúçiyóre. Tóile yíayo tará átiyar sáf gorí félaiyé yián hoór, kintu aijjó añárar báiyainde dhorar, tará átiyar ókkol hoddúr sáf goijjé ar náki aró ulda gañraiyé. Iín ki tará añárar Ruáinggare mari félabolla saádde, náki Ruáinggare basadde, yián añárar báiyainde kessú buzí nofarér. Tóile hás gorí decór baáre bútore zedún añár Ruáingga zati asó, onorá dua goríba. E añárar báiyain iín refuzittú zedún kempor bútore asé, iín beggún zar zar góror mazé tete zaigói faribólla dua goró. Zaibói, Moge ehón añárar Ruáinggare engori loiyóre edhíkka aille hédhíkka zagói farer, edhíkka aille edhíkka zagói farer, zeikka re íkka zagói farer. Foóila hoiyé dé, tuáñra zar zar górot tete zogói. Abbar hoódde añárattú átiyar sáf gorá forer, abbar kempot zogói. Ya abar hoódde ruza aiccé, ya tuáñrattú dórmo gorá foribó, ya zar zar górot tete zogói. Héen hoiyé ammotto zar zar góror mazé tará tará barái dibou hoódde endilla hóbor faa giyé. Acá gorí dé onorá Mongdur halotor baabute yián buzí faijjó. Tóile ehón hoiyúm dé Bútidong toónor mazé kessú añárar Ruáingga ókkol refuzi hísafe asé, ar kessú Ruáingga zar zar góror mazé tete asé dé endilla asé, thiañr pawar loiyóre. Tóile óde óde giyói dé yióntu 2 din age, 25 taríkor din, 25 taríkor din, tarár hañsé zaiyóre Mog bagiye hoiyé dé, Bútidongor mazé Ruáingga Islam dórmo mane dé musúlman hoilé ekzonor don táki nofaribó, beggílin Mongdur hékule far gorái félaibó. Ó báiyain, Arkanor hálotor baabute gom gorí amól goró. Bútidongor mazé 25 taríkor din zaiyóre Mog bagiye hoiyé dé, Bútidongor mazé ekzonor don musúlman hoóde híin táki nofaribó, beggílinottún Mongdur hékule aái zagói foribó. Yáni taráttu yián hotá yiánottú buzá giyé dé, Bútidong zennán toón asé, yiánoré tará razdán banaibó. Arkanor mazé 17wán toónottún zettór mazé Moge 14wán toón kobza gorí faijjé, aró tinnán loiré dhor dhorár. tará Bútidong thaunore tará razdháni hísafe banaibóu hísafe, héçe musúlman hodin táki nofaribóu, Bútidong thaunottún musúlman ókkol beggún neeliyóri, neelaiyóri, Mongdur hé kule liyaníbou. Enkóri tará elan gorí diyé Bútidong thaunor mazé. Hás gorí Bútidong thaunor mazé zenin añárar maa boin baf báin asé, iín beci ocántir mazé asé, tarár bafdadinna zaga, tarár nizor woton, Arkan guñça nizor woton óileyo tarár ekkán nagi háça héstan zaga Bútidong thaunottún, tará zar zar thaunottú tará tará neelaiyóri héndilla Mongdur hé kule besára betor gorí felabolla liyanor de héngorí añárar maa boinainde ocánti zahir gorír. Tóile aijjó kintu loi ainné de héndilla nái, ainné de híinore endilla hísafe ainné ekzonottún 15 lak, 15 lak tiañ loiyóre tará Mongdur hé kule fargara diyé, taráre ainné de directly Bangladecór hé kule fargara dibolla héngorí ainné de héndilla asé. Ar taráre yala moto noiya gorí felain zettór mazé ya tiañ asé de manúic ín fúrai giyói. Ze taráttu túramura túramura tiañ accíl, tará tiañ di kessú Bangladec giyói, kessú Malaysia bolla aiccé, doriyat moijjé, kessú Thailand bolla aiccé, ziyól haitté, endilla beggún foñte foñte leçe feçe zettór mazé ógiyé goi. Ar zennin ehón Bútidong thaunor bútore asé, iínoré taráttun zettór mazé dóngco gorí fela forer, fúrai fela forer, ya elan gorí diyé de Bútidong thaunor mazé Ruáingga musúlman hoóde híin ekzon ó táki nofaribóu, Bútidong thaunottú neeli beggúnoré Mongdur hé kule loi zaibói. Ar tará Mogór torfóttu elan goijjé de endilla gorí Mongdur thaunor mazé loi zaibóu de háñsa betor goríbou héen nohór, tará óde óde Mongdur hé kule aníyóre ek góror mazé kessú kessú zaga héndilla borak gorí borak gorí eri tará zaga ókkol dibóu, zeén niki bañcá bañdí eri, dui sailla bañcá bañdí tarfal sáni gorí táki fare de héndilla oxygen tará gorí dibóu héen ki. Eén óile yián ekká de añárálla beci ocántir hóbor, beci ocántir hóbor. Kiyólla héen hoilé mor báiyain, nizor ekkán thaunor hotá nizor moza nize buzé de. Añára nize baze buzír, aññí eggúa Mongdur bacinda, aññí Arkanor hadde háñsa, aññí ekkán Mongdur thaunor mazé zormo óiyi, añár thaun Mongdu. Tóile añáre zodi ki eggúa mesalottú onoráre buzái de. Mongdur manúiccún zodi ki beggún niyalai eri Bútidongor hé kule eribóu, Mongdu háli gorí fela forer héen hoilé, musúlman táki nofaribóu héen hoilé, añáttu hondilla ocánti lagibóu de yián aññí buzí de kiyá, aññí Bútidongor kessú nosini, añár egana guccí, aññí bái beradar beggún Mongdur mazé, añáráre zodi ki beggúnore Bútidong loi zaiyóre asé, mazé ettó ettó zaga ekkán ekkán borak gorí de, borak gorí de thalai rakér héen hoilé, añáráre óde óde doriya cáigoror mazé félai diyé fán. Iín hodún Mog loi Bormá loi miliyóre añáráre besára betor goríballa iín hodún tal cúru goijjé de. Tóile e tal hétarar talor zoriya yala aikka homma ze aññí giyói de háilla yó onoráre hoilám, aikka homma zennin añárar maa boin baf báiyain IDP kemor mazé asé, etará uwacca mori zargói, itarattún hoçé dabai gorá, hoçé hána faní, ze foóir ókkolottu faní asé, foóiror faní ódde fúai zargói yala. Ruáinggare besára goitté goitté tará Mog loi Bormá loi eri larái gorér fán baána lagai, ya IDP kemor mazé racon foijjonto, háiddo foijjonto foóñsito noder. Héçe keéngorí zaibóu? Ek din zaiyóre militariye maille, ar din zaiyóre Moge mare. Zaga zaga, ze zagar mazé añára Ruáingga ókkol refuji hísafe asé, zaga híinor mazé. Tóile añára Ruáinggare beci betor besára gorí félaiye, hás gorí decór baáre bútore zedún añár Ruáingga ba maa boin baf báiyain añára abas fúnodde asó, Arkanor bútore zennin añárar femili ókkol asé, iínolla dua goríba. Bútidongor gúnore yó besára goríbar tal ói giyé goi, aikka homma ziín asé iín hána mori zaibói goi, ya Mongdur mazé ziín asé iín zar góror mazé taré zagi faribóu hoiyóre ezazot diyé. Beggún ekkánottor ekkán ocántir hóbor. Acá gorí de onorá Arkanor hálotor babote aziya kessú hotáre buzí faijjó buli acá gorír. Ehón onoráre hoiyúm de foóila cúrur mazé hoilam de, añárar zennúa ARU hoiyóre tonzim asé, Ruáinggar umbrella, Ruáingga sáti. Ibár sáti híanor bútore gólibolla dabot ókkol aijjó der. Ióntun e macór 17 tarikot de zennúa niki Saudi Arobor mazé añárar ARU r DG sáb, Rezauddin sáb zaiyóre kessú hotábattára hoil. Iín te onorá fúra Ruáingga zati fúinno. Kiyá añáráttu iín fúna hámaka foribó, te hóraf hók gom hók. Yián añáráttun fúnon nan hók, te añárar uggúa zimmadari kúalat de tálla. Tóile kessú kessú báiyainde tarálla dabot der. Añára zedún tonzim ókkol asó, zedún elómdar báiyain ókkol asó, aiyó, ARU sátir bútore góló gái, Ruáinggare besi besi hébar fán beci thiañ dabot der. Tóile zetará zetará góliba, hétara hétara báiyain, Dabot diyé dé hondilla ki hoiyé dé, onoráre aññí ekkána gorí fúnai. Tóile onorá buzí faribá, mehérbani gorí onorá hámaka fúni zo. ARU mazé zetómma dabot der tará, añáráttu fúni óile saá foribó né, tará ki hoódde, tará ARU ki gorí faribó dé, ORC e, ORG e ki gorí faribó dé, ítara beggún hoótto. Tóile aññí onoráre ekkána gorí fúnai félai, agottú onorá fúni félai, aññí tañí kissú hotá hoiyúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. En hoótte 16 tarikor mazé de asé DJ sáb giyar mazé hodinna roibar din Saudi Arabor mazé bura bubu edin añára fúnniyo, onorá fúnniyo. Añárar Doktor Bashir sábe de asé, doktor sábe fura koumi zane fán gorí agagura ódde beggúnore dawat diye, noni ódde beggúnore likíyore diye, zubane diye. Te abbar dawat no fúni en koli en ekkán, no fúno kella, no so kella, no zo kella, endilla iddiri. No de kella en koli diye di ande ede sobut dahá zara. Screenshot mari di, tarik o ede asé, tarik ono banaiya tarik no, WhatsApp or mazé tarik neilo, furana, furannun tuailo rimikka tarik uri aiye. To tarik or mazé beggín asé, dawat diye di yián. To baki zodi honikka tumi sóiyi de táile yó ya to aijjó to mouka asé ettefak óibolla, iyar mazé cámil óibolla, gulibólla, ham goríbolla, milibólla. To yiánor uzu onora murubbi baba ende báfi zaiba. Ar zetará iyar bútore asó onora no aiyó de óti gile, yián onora tu taid kella no goró, no tuo kella, zani kella no lo, endilla ekka dai ude. Honikke onorare dawat no de de endilla no táibo, ede group e group e odda share óiye onora. Ede proposal odda liki félaiye din ibár mazé, aina bar di tara Australia ttu proposal odda liki ore diye din ibár mazé. Din ibár mazé zetará meeting óibo, meeting bála cúndor gori óibolla. Añára odda lekaleki goijjí. Ede asé Australia ttu mui odda likkóm ede odda giya asé ya. Proposal file or mazé di, liki ore di, baki zattu ziyán hoibar asé yián hoibar eban, nizottu ekkán asé de hotá yián de asé. Dure hísabe, aina bari di hísabe, entu óile hom az hom liki ore óile proposal lan tuli di. To ende ze zeddur fare eddur goron sa, ze zeddur fare eddur yiánor mazé cámil on sa, zetará bútore asé. Ar zetará baáre asé, de asé mani taráttu buzon sa, ibá cúnar motka, ibá hírar motka, ibá de asé mani fura Rohingya koumor de asé giya platform, ARU hóde ibá, ARU hóde ibá de asé fura Rohingya koumor de asé umbrella, ARU hóde ibá fura Rohingya koumolla uwasi mazé banai diye de. Zeta kal fán Rohingya koume ARU istemal gorí no zanibo, eta kal fán ódode OIC through zenan faiye de rasta, zenan banai diye de rasta, zenan charter, zenan system, fura koumolla umbrella hísabe, samaj hísabe beggín aiyé guli an goríbolla. Yián zeta kal fán no goríbo, eta kal fán ódode ARU hóde ibáre añára sai tai faijjum de, ARU hóde ibá añára fúni faijjum de, ARU hóde ibár nam hoto dhoóñr de yián añára zani faijjum de. Montor ARU r ham yián óiti zedún umbrella organization, zedún niki organization umbrella ibár bútore goilla asé ar baáre asé, beggúnottu goli oro contribution di ham gora foribo. Samaj hísabe, samaj hísabe, samaj hísabe. Toi hámaka de asé ibár bútore hár ek kessú gorí fare de kuwot boni aiyé. Ibá iye de asé guñça Rohingyare represent gorí fare. Fottí decóttu goli oro ibár bútore tonzim hísabe, samaj hísabe goli oro mozbut ói fare. Budget banai fare, koumi budget boni fare, koumi representative uri fare, no fare to no, uri fare, fottí cóoróttu, fottí ekkán decóttu, alok alok decóttu, beggúnottu uri fare. Montor de asé koumi báttu mone no hoódde, no gorédde hísabe no hoódde. 2011 mazé zetará niki boiccé beggúne 10,000, 10,000, 5,000, 1,000, 3,000, 24 organization, 24 organization e 1,000 tiañ dóre dhaille. Ekzone 1,000 tiañ, 1,000 tiañ dóre bung bainní diye, en saá foribo. Kella ibá nizor individual no duwa. Organization hísabe, samaj hísabe goille duwa, Japanottu, Amerikattu, Australiattu, Malaysiattu, Saudi Arabottu, fottí decóttu. Tóile híya baade 2013 mazé, 2013 baade de asé, zetará niki goille, 2011 loi só, beggúne mili oro hotiar dóre, hotiar dóre dhaille. Toi híya baade aijjó foijjonto fán zetará niki golibolla sar, toi átalla no goler kella, dhála foribo de átalla ne. Nizor koumolla tiañ hóssa gora foribo de átalla ne. Hone mikká zaite nizor zefottu di za foribo de átalla ne. ittehad alada asé, íbar bútore kolon sa, contribution diyóre, fottí samaji, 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 házar házar dile udda, bana 100 organization táile udda hodún ói zagói. Hoó hamala rakí fare, hoó maincé duñri fare, uggúa tariya. Koumor ham honó mana no to. Eto boro umbrella organization íbare onora koume fidde felaiyó, OIC re fidde felaiyó de. OIC r mazé asé de baccá ókkolore fidde felaiyó de. OIC r mazé asé de dec ókkol samajdar ókkole banai diyé de rasta yián, rasta yián bái nuaiyó dua. Añára íba bái nuaiccí mun goddí. Añára íbar mazé íbare nasai, ubare nasai, ítare bodoli felai, bodoli felanor mazé ki nai? Solution nai de yián OIC hoi fare. OIC hoódde ki solution asé de bodolonor mazé no. Solution asé de age zin infrastructure asé, age zin niki rasta asé, road map asé, banai diya asé, golibolla, tonzim ottí, budget ottí, in rasta in zedún niki koum íbattu zorurot fore, in beggún koum íbar bútore establish ówa foribo. ARU hoóde íba zendilla charter mutabek, ARU hoóde íba zendilla Allah banai diye OIC ye, héndilla mazé aá foribo. Héndilla mazé aái baade ze honó kessú ekkán hotá hoilé OIC fúnibo dua, OIC yíanore dam dibo, OIC yíanor mazé dalibo, OIC yíanore dase izzot dibo, koumor representative hár kessúttu. Ar noóile OIC zibá niki banai diye ARU híbar bútore ekzon zibá DG sáb asé, e uggúa DG sáb loiyóre OIC ham goribo. Kiyólla OIC saádde nisottú aró beggín táibolla, fottí organization, fottí tonzim táibolla, koumore rasta banai diye. Ítara amot asé kiyólla bágo foijjé, election or time or age kiyólla neli za foijjé. Contribution kiyólla no der, office kúlibolla kiyólla no der, uggúa manúic hamala rakí faribolla kiyólla yían no báfer. Foicá hamaibo buli hoi kiyólla dhorar, ulda kiyólla báfer. Ulda báfa yían honó koume, honó zate, honó siyasotor mazé, honó koumor baccálla, honó koumor razalla, honó koume báfer né. Bolke beggíne dase nizor baf kamiyab ók, nizor koumor leader kamiyab ók, koumor leader sóiyi ók, imandar ók, yían no saibo. Gela 1000 zonor ham, ARU hoóde íba 40 lakor ham. ARU hoóde íbar mazé 40 lakottu volunteer gorá foribo. Héçe bútore kessú maincé hamó faibo, kessú maincé duñribo, tolob no loiyóre duñribo, montor duñrar thiañ diya foribo, ne, kiyólla ticket or bára, building or ticket or thiañ, hotel bárar thiañ, iín íba ze fottú dibo né? Rastat gún zaile onora mano né, manúic uggúa rastat gún zar, activist íbare izzot do no, onode no diba. Manúic uggúa dase gór nai, giya nai, kessú nai. Añáre rastar mazé cycle solar, one gari solar, óbode kessú udda nai, ítare kiyólla leader banodde, elóm duniyar haijja tái bade yó. Zodi ki dase elóm duniyar haijja fán asé, giya foicá duniyar haijja fán asé. Tó tar ze fottú tui báñgi diyóre gorgói, hé no honíkkare honíkke hoóde nai. Óde to beggínottú diyóre koumor ham yían, koumor hamola íba koumor gulam. Foicá loók goi, foicá sára ók goi. Quality zenan asé, qualification zenan asé, yían íbattú táa foredde ham yíanor. Esotolla manúic uggúa háfez sáb, íbaye bála gorí azan di faribó, íbaye bála gorí Kuran forai faribó, Kuran talim di faribó, maincóre tajwid loiyóre Kuran cíkai faribó, héndilla nuwás forai faribó. Toi háfez sáb hoóde íbar uggúa maine asé, íbar uggúa dase alada dam asé, íbar uggúa dase ham asé. Héndilla molana sáb hoóde íbar uggúa ham asé, muhaddes sáb, mufti sáb, íbar uggúa ham asé. Zar ham talla asé no ni, doctor, specialist, kiyór ore, sukor ore ne, naki brain or ore ne, kiyór ore, yían lekká de ham asé. Yá yó zar ham tattú eçé goríle, híbar dam íbare diyóre ham ín gorá ba foribó koumottú. Siyasi ham, militarir ham, fulicor ham, ambulance or ham, samajik ham, baki volunteer, baki ki, baki gún volunteer. Khidmot goróya. 2 gonta goríbo, adá gonta goríbo, mace goríbo, dine goríbo, baki nize bade hamot zaibo, nize bade ham goríbo. Gór bára dibo, nizor hóssa nize solaibo, nizor fet nize falibo. Héntu asé de héntu ulda dan dibo, ulda zahat dibo, sadaka dibo, ulda koumolla ham gorédde, yían mazé 10 tiañ dibo, 50 tiañ dibo. Golla manúic ítara ham gorí fare ba, manúic íba yó ham gorédde de yían. Zedún party asé, party beggúnor mazé só, Donald Trump yar age president no bone, tar party tare tolob de no yían só. Honó uggúa party, opposition party otóba position party, hukumotor mazé bonile hukumotottú fá tolob, hukumotot no bonile zetukkúnor mazé party bútore táke partyttú fá tolob. Kiyólla ham gorédde duty 12 gonta, 8 gonta, 10 gonta duty de, duty tolob fa foribo. Ela duty hozone der? Hó maincé de, 10 maincóre duty de baile Saudi Arabor mazé 10 maincólla ho tiañ laibo mace. Malaysiar mazé 10 zon loi óile Malaysiar tolob loi hísabe Malaysiar mazé ozon laibo. Amerikar mazé fañs zon lagile Amerikar tolob hísabe, dui zon lagile Amerikar mazé hotiya laibo maicé dholar. Zar decót zar dam héntu diya foribó no ni. Toi duñredde híbar dam híba alok, híba baki gún volunteer ó gorí farer. Tolob loron goillé yián ekkere beggíne der óile ekkere alada. Beggínottú héndilla mocuwarar mazé bowa foribó. Beggínottú héndilla dan goríbolla, platform banaibólla bowa foribó. Zeéndilla niki Hamas, ho million, ho billion tiyar tonzim íba. Ho billion tiyar tonzim. Nai, nai, ehón hoilé beda asé, 20,000 million tiyar uore asé tará. To 20,000 million tiya, dholar tiya. Uore tarár budget. Noóile eto boro de asé zalim loiyóre tiyai no faitto. Tóile hísafe héndilla tiyai fara foribó. Hétun budget hono fúañti óde no. Ehón koum uggúattu dháli, boni, banai, uçé de, ho bosór laiggé, ho bosór baade tiyai de. Filistini koume ho bosór foijjonto banda asé, zaiyóre gulami goijjé goi, ham goijjé goi, Gazar bútore táki baade. Yá yó de asé, nize yó de asé, nizor koumolla bafo, ettefakilla bafo, ARU re mozbut goríbolla bafo, ARU r bútore golibolla bafo, ARU r mazé cámil óibolla bafo. Tonzim hísabe, tonzim hísabe. Mekanizm, ham, horos, no de yián goríbolla, ó de yián uwá baibolla. Ibár mazé goliyóre goijjúm buli hoi. Onora de asé beggíne nize nize dile dile ikrar goró, incállah. Ar zubane ikrar goró, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkór sáñte óile huá forer, walaikum assalam. Hás gorí beca beci cúkuriya murubbi ókkolore, onora fottí ezzone fúni fúni aiyódde, beci lamba hotá onorare fúnailam. Tóile báiyain, toiyar óizo goi. Yala ARU baade, añárar sáti híyan baade ar honó zu nái. Kiyá koum besar mazé gún thiañ. Zennín añára Ruáingattú elómdar ói uçíbo thiañola ar dui sair doc cán Ingilíc hotá zanibo, tuáñra beggúne Ruáinga besi faror héen goillé thiañ. Thiañye thiañ, thiañye thiañ. Honó dec azad gorá no foribó, dec honó mikká zu loiyóre azad óibo laiggé héen goillé zaga híyanore dóngco gorí dibo, zendilla zero point ore goijjíl. Tóile héndilla uggúa manúic zodi ke matá di uçíbo, koumolla sóiyi ham goríbo, héen goillé taré mari félaibo, thiañ foicá kessú sóssa gorí, beggún onora zokú zokú ARU r mazé, sáti híyan beci baádur sáti, dabot der aijjó, hétalla koumor muúntun aiyó, tulí dóilam de. Añárattún ARU baade koum dóngco goríbolla honó rasta nái. Añára Ruáingare dóngco goríbolla, fúrai félaibolla honó rasta nái. ARU baade. Añárattú zodi ke koum ibáre fúrai féla forer héen goillé, koum ibáre besi thiañ há forer héen goillé, ARU re dóron baade, sáti híyan dóron baade honó rasta nái. Ó Ruáingar elómdar ókkol, onora toratori toratori ARU re dóro goi, koum dóngco gorá foillé, koum fúrai féla foillé, thiañ bec bec hama foillé, héndilla hótolot za táka foillé, héndilla pelen tikot hári hári ukke ukke duñra foillé, ARU zai dóro goi. ARU re beggúne modot goró, mozbut goró, zendilla koumoré kual sálati mari fare fán. Acá gorí de onora buzí faijjó, guccá bezar no óiyo. Diloré beci ocánti gorí hotágun onoráre fúnai baade, diloré ocánti gorí hotágun huá foredde báiyain. Aijjó ken ARU, ARU r kual sálati mariyóre, añárar sóiyi ham goró goi, larái goró goi. ARU ye aijja 15 bosór fán ki bal har bal háijje, aib no goijjó murubbi ókkol, haré ki goijjé? ARU aijja 15 bosór foijjonto ki gorí faijje? Honikiyór gaa sam lari faijje, duniyar Ruáingar ekkán nam fúçai faijje, ki gorí faijje? ARU hoó de íba ki? Ki ar ARU hoó de íba ki? Koumolla aró 100 bosór ki gorí faribá? Koum besi besi thiañ hái faribá, dhoóñr dhoóñr kuthá ókkol bani faribá, fektori ókkol kúli faribá. ARU mazé golon mane thiañ hamon. Báiyain, elómdar báiyain ókkol zo bóle dabot diya, onoráre fúnailam, onorá buzí ori za buzí faro oriya. Acá gorí de aziya onoráre añí kessú hóbor Arkanor babote hoilam, ar ARU r babote hoilam, onorá kessú hóbor buzí faijjó bóli acá gorí. Añár hotáre eddúr mazé fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, añár hotáre kessú búl fai táile maf gorí diyo. Hás gorí mor hotáre otometik fúno de, onorá murubbi ókkolore beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.